no peb tuaj kawm kho maiv na. Peb twb kawm tau ob peb hnub los lawm, tiam sis hnub no ces mam li thaij rau peb sawv daws tau saib na. Qhov no yog maiv num na. Maiv num yog peb Hmoob hais ces yog maiv xab na. Peb coob kawg lawm. Peb muaj 30 ntau leej na, peb muaj 30 ntau leej tuaj kawm na. Muaj 30 ntau leej tuaj kawm kho lub maiv no na. Kawm kho txhua txhua yam maiv na. Zoo li lub no, lub maiv num no thiab maiv khuab lossis yog maiv kaw ntoo na, thiab maiv luag teb lossis maiv pob kaum na. Peb kawm kho txhua yam na, hu tau tias yog kawm kho maiv Hmoob no ces kho txhua yam maiv kws peb cov pej xeem yoom no ces peb kho tag nrho. Tam no ces lawv tuaj kho hauv tsawm na. Tus xib hwb kws qhia peb no ces yog tus no na, tus xib hwb qhia yog tus no. Tus nyob rau theej tau Buab Mab Thuam lossis nyob rau lub xeev Dab Lab tuaj qhia peb na. Tam no ces pib daws tag lawm, pib daws tag lawm ces ib pliag yuav lab rau na. Ntawm no yog lub, lub ntawm no yog lub, lub ntawm no ces yog lub thoob dej, lub no ces yog lub thoob roj na. Lub no ces yog lub niag bánh răng, bánh trục xích căng hais no na. Txoj xib kab tsis tau nqa. Lawv tias kuv yog tus qhia no tiam sis kuv yog, peb yog cov tub kawm xwb na. Tus xib hwb qhia ces tias kuv twb tau rub rau nej tau saib lawm na. Peb coob kawg. Peb cov mos tawm nyob rau ntawm no. Cov pem no ces cov pem no tuaj kawm li yam na. Cov pem yog cov tuaj xyoo npaig na, tsis tau los. No pib daws los lub maiv no tag lawm na, daws yuav los na. Tam sim no daws tag lawm no ces tshuav lub cev no lawm xwb lauj. Peb cov no yog hais txog kho lub no xwb ces yeej paub kho na yog, tiam sis tuaj kawm kom tau ntawv pov thawj xwb na. Ob hnub leej twg yuav kho mas hu peb cov no na, keej kawg na, daws maiv mas cuag li tej os. Hnub thib peb twb txawj txawj kom peb ua pob aub tej xiab tej. Los xwb tej tsis teeb tej twb tu tag li lawm. Paub ua tiag tiag li. Tej zaum yog ob peb hnub thiab ntshe tej zaum cov maiv no yeej ua tsis tau li. Peb kawm peb coob coob npaum no ces yog leej twg maiv puas ces hu tag nrho peb tuaj kho ces peb cov no ces yog cov 30 feeb twb tau lub no. Yog tus thaij os qhia peb na, ces nws tseem dab taws los qhia peb, nws qhia ces lawv ntxov nyob mus li cas tej rau peb no na phooj ywg na. Cov ntawm no ces yog tub kawm tag nrho xwb na, tus thaij ces yog tus nyob rau ntawm no na. Tus thaij yog tus kws kov kov hauv no na. Tus niag lub tsho dub no thiaj yog thaij na. Tus no yog thaij na. Coob kawg li lub. Ntawm no ne ces yog cov mib na, muaj rau ntse mib loj loj li nej pom nyob rau ntawm no na. Cov dej no ces ntau ntau yam na, tsis pom tau teev no ces. Plaub lub peev no ces, peb lub peev no cov peev ces nyob rau ntawm no ces tau ntau ntau li na. Cov phom loj lawm ces tuab lawm tig roob poog poog no na. Peb tuaj kho mais ces twb coob li nej pom no ces ib co daws ib co lab rau lawm. Lub no ces yog lub kaus npeb toob na, kaus npeb toob dawb paug li nej pom no na. Lub kaus npeb toob no dawb paug li nej pom no. Ho lub no ces lub ntawm ncauj lub ne, kaus npeb toob no no. Nej maj maj saib rau sab tod no, kuv tij kiag los ces dub lug li no ntag na. Tej maiv no ces tsis muaj dab tsi zoo daws, tam sim no daws tag ces saib zoo tib phooj hlo puav xwb. Qhov no thiab na, qhov no ces lub qhov raj cua dub nceb nyoos tuaj no na. Lub no ces yog lub no thiaj yog lub raj cua npaum lub tas raj dej yuam kev xwb na. Ob peb leeg daws, ob peb leeg daws ces ob peb leeg daws. Twb kom peb daws tas no ces ib pliag peb mam li lab lossis lub no daws thiab no daws tas no ces yuav thiaj phaij lab tus yuav lab. Tháo như thế nào đấy? Hnub no thiab ces peb twb kawm yog hnub thib peb na. Peb kawm lub no ne ces kawm txhua txhua yam maiv tib tib twb hais dhau los ces hnub no yog hnub thib peb na. Kawm txhua txhua yam maiv kws yus siv nyob rau hauv yus lub neej lossis nyob rau ntawm peb cov peb tau siv siv thiab no ces kawm peb lub hlis thiaj yuav tiav lawm. Cas ces kawm peb lub hlis tiam sis yog raws li peb kawm thiab ntawd pov thawj no ces kom ntau hnub ces nyaj yuav tiav tag. Peb kawm tau peb hnub thiab twb paub na. Tiav tag lawm, ntawm no ces cov ntawm no kho lawm ziam zog lawm na. Ib pawg tas kawm peb lab na. Peb tau kawm kho maiv no lom zem tiag tiag, coob coob ces lom zem kawg li na. Ib co puag pem no. Kuv mas tsis yog ces kuv mam mas ua qib tav su nej kuv zaum ntsia. Noj tag tag lawm ces muab rov qab lab rau na. Tus yuav zaum li cas los muaj, tus yuav nres li cas los muaj na. Yog tias peb dag tag peb tsis rov qab muab lab rau no ces tsis tau na, tsis tau tag ces yuav tsum xyaum lab kom qub thiab na. Rau na. Rau khiav los twg na kwv tij. Lub pib mus ua lawm ces ntshe los thaij me me li no rau peb tau saib thiab na. Thaij me me li no rau peb tau saib thiab na, peb mam li sib ntsib rau lwm zaj video li na.